Hari ini jepit apa ya? Ih lucu, berarti hari ini gak bakal terjadi hal-hal buruk. Ma, aku sekolah dulu. Oh, iya lupa. Jaga anak kecil. Iya, main-main. Astaga, ini anak dari tadi gak bisa diem dah. Kamu bisa main sendiri gak sih? Iya, akhirnya anak itu pulang juga. Jepit lope-lope. Aku agak curiga sih sama jepit ini. Duh, tiba-tiba pusing banget, mataku berkunang-kunang. Aku kok di UKS? Yang bener, selanjutnya jepit apa lagi? Kertas.